İnatçı öksürüğünüz varsa size çok pratik doğal bir çay tarifi vereceğim. Mandalinayı iyice yıkayın, kabuklarını soyun, fincanınıza ekleyin. Üzerine bir çay kaşığı daha kekik ekleyin. Kaynamış suyu üzerine koyun. Daha sonra 7-8 dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde demlemeye bırakın. Demlemiş olduğunuz çayınızı iyice karıştırın. Daha sonra posalarından ayırıp süzün. Üzerine isteğe bağlı olarak bir tatlı kaşığı kadar bal ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu ekleyin ve bunu günde 2 kere mutlaka düzenli olarak öksürüğünüz geçene kadar için. Bu çay hem bağışıklığınızı güçlendirecek hem de mikrop ve enfeksiyonları kıracak, boğazdaki gıcıklanmayı da yok edecek. 8 yaş üstü çocuklara da uygun, düzenli olarak kullanabilirsiniz.